Эльбрус бізге һөйләшеп алга кирәк. Все, бөтте мөхәббәт Файгөл, точка. Мия барыһын да һөйләнеләр нафиг. Неме һөйләнеләр? Бөтәһен дә. Мин бит бер нәмә эшләмәнем. Эшләмәдем тиям бу. Рөстәм турында бер нәмә әйтмәгәйнең. Лайктар, комментарийлар, сердечкалар. Әмма мин һине яратам бит. Яратам. Әкият. Әкият, һезгә рэпердар, йырсылар охшай. Әтәс сәсле егетләр охшай. Беҙҙең кеүек ябай халык, ана киләһең бер петухың. Во-первых, не петуха, әтәс. Йоу, һинең күҙҙәреңә ҡарағайным, сразу йырҙар килеп тыуҙы. Һинең йәшел күҙҙәрең минең үҙҙәренә сумдырҙы. Ағастар йәшел төҫтә, һинең күҙҙәрең дә йәшел. Һаумыһығыҙ? Рәхмәт. Мин Черниковкала йәшәйем, мин баш эстраданың иң крутой йырсыһы. И теперь ты будешь моей богиней. Һиңә айфон бүләк итәм. Будешь моей? Нимә һөйләйең ул һин? Әҙерәк башың шымыймы әллә? Китмә нафиг.